Ensi ya Kitutu chache South anene ase ward ya Nyakoe nigo abamenyi kurua ase kenyoro kya Nyakobaria nabo ige binyoro biri bietana ine nsame iyo banyara ko bakogokera okoigorwa nago chaka gutumeka kwegesima kyo kyanyara ko bagikoigorwa nabo igokoremwa amono mwe MC bwe ward ya Nyakoe Cosmas Oyagi kolengana barabuni go batebire ase myake menge kegima banyara ko bago chanda ka ko batakana no koborwa kwa macha se batebire niga mache ayokuru ase gesime kyo ara kobakonya asobo koreribwa abo bakirali tukonga tumonye muri kwito Dipo na Sanya ayande kanywa ande bigoba umugoko munena saba menyi bekenyero kenya kubali eyo gotoka emeje wodi ya Nyakoe ayamaega yo mwemsi obo Cosmas Oyagi bosyo lyo murobili obwegesima kya mache asensemejwe Cosmas mweshimo Nyakoe ward lero litukolia lero enachira se kenyero kenya kubali apo horuna kunyaga ganya kubali lero neri tukanale kwa ndoba macha ujase community twachole committee werarenda macha amacha ani yara sabu ebinyoro wetani bine abantu abanya kubali babere bakogoligia mache aye bagotumeka distance ere 3 km gusangana bamenyi abwe nigo batebanga yababererege kone maega yuguchandekana mache aswege kegetambe twairanirie omwisimi Oyagi buya sana twakorire miaka kuna kaibore tumbwate miaka 60 ndwanya korora mwisimi wondo gwensi okorire genteke project yo mwisimi Oyagi atoreteire enda iraniro mwisimi Oyagi ngambi yamono ase gasi atokoreire gotoretera amacha ase kinyuru kya Nyakobali ase ngenjo kurunaga achitese ngeyiga na chandi kiringa kientambe ni abanyakinyuru tokurigia amacha asa tambe kilomita 3 twamanya konyora amache chinga keche nigo baliira yogo chikorenda amacha yonna kubuli abantu bonsi kubwaterana ile benyale gusira ebikora byobosalia amacha ya tuguchikunyalinda tuchikosoa no nyana se nyumba tobe tukurwebese yi tuguchigwetia egere irinda amacha yaiga agenderere guchibosyo tanyara gusarika kunyare kurinda o amacha yaiga erino naru bagocha babuna echitabu echine iburi nendo nyare tokobomurika na guchosaba abantu baito bekenyoro kero mwaro mwarifu tigakokira kugura boko ngutu mubwate na turanyara gokonya abantu baito amache kobobogima nigo bono baerera soboime chinchira ao amache yagara chikubakonya nonyena se sector yoburimi utabwati amache gusu utanywiti amache tokunyara gusurvive basi munyo amache umanya gusurvive amacha yo utanyanyore titokonyara gweisibi utanyanyore titokunyara korosi ndagira amachi negento kingencho anane bunantwe aba evijana igotubwa tobokongo bonge kena nabantu twaletira igasi kenyuru geito igo bachandegete sana singa kientambe lakini ekero muradi bunojo ikira ase kenyuru geito igo twagokire ekiagera no embali bono tomenyete na barabwo igo chikwabera rais kiagera amachi igari gesieria iga amacha nacha tokonye tochako botugi bwechinswe tochako botugi bwechingoko tochaka gukora greenhouse mune vijana so that konye community ite develop buya tunyaka batogwikere ngento kunga vision 2030 gusangana mugambi omonene bwe location ya Nyakoe John Metobu nigagikeria obotumeki bwa maliogo yogotindia anene nyasore gochia sabana asibona tebanga ambachi kuimukirigwa egetambokero abana drug and substance abuse mbare bagwaka chikadi Nyakobali igoro but we have said enya sore ya saliria abana baitu na mono aba mura bali bakorwe sibakarwete binyoro bakoni enya sore bakunyenya sore inde village ya basalia abana baitu enata biria abanyakenyoro na bono iga from today they look out my assistant chiefs na abantu bana ba community policing onde bwensi ogotoka nenya sore okunyenya sore ga ntutati twairo muntu nyone Nyakonyo emusocho onyosenyanjwa antu amanyore kenyoro gaiga ntubwe kabone kenyoro we own the na ntutageti amangana yechinya sore kenyoro geito yiko ripoti yake taseni kia onambe ya Mokia Ndizi TV kurua se kenyoro kya Nyakobali kegotoka emeje wodi ya Nyakoe mibunge ya Kitutu chache South ilitalia nenkoro kwa Dipon Hasanya